Gün doğdu Ertuğrul. Ertuğrul. Ne edeceksin? Ha? Söyle ne edeceksin oğul? Halime ile birlikte yola koyulacağım ana. Yiğit de bizimle gelecek. Sultanın huzuruna çıkacağım. Olan biten her şeyi anlatacağım. Köpeğin oyunlarını, Gümüştekin'i, Noyan'ı, Tuğtekin'le Gökçe'ye ettiklerini. Sultan sana inanır mı zannedersin? İnanacaktır ağabey. Diyeceğim budur. Sana hep inandım oğul. Ağzından çıkan her söz bizi yaralasa da doğru olduğunu gördüm. Belki de haklısın. Lakin haklı olmak neye yarar? Ha? Bunca acıdan sonra bize bir de ayrılık acısı yaşatma. Sultan sözlerime inanır da hayatta kalmamıza müsaade ederse... ...bana inanan yiğitlerle birlikte Bizans sınırına göç edeceğim. Diyeceğim budur ana. Hakkını helal edesin. Başka söyleyecek sözüm yoktur. Vazgeçmeyecek hanım. Böyle mi olacaktı oğul? Süleyman Şah'ımın kutlu otağı bunları da mı görecekti? Hayırlısı neyse olsun ana. Gel hele. Dodurga toyu bizi bekler. Nicedir kardeşime kavuşacağım anı beklerim. Çok şükür bunu da gördüm sayende. Lakin bilmeni istediğim bir mesele vardır Ertuğrul. Sungur Tekin Bey'im Emir Saadettin'in yanına gitti. Gece sofrada da yoktu. Sungur Tekin Bey'imin kardeşimin başına kötü bir hal getirmesinden çekinirim. Hemen yola düşmeliyiz Halime Sultan. Kaybedecek vaktimiz yoktur. Rahman ve Rahim olan, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Dodurga'nın yiğit ve şerefli beyleri, Allah zalime karşı hak için cenk ederken rahmeti Rahman'a kavuşan Tuğtekin Bey'imizin mekanını cennet eylesin. Amin. Buraya Tuğtekin Bey'den boşalan beylik makamına yeni beyini seçmek için toplandık. Seçilecek olan yeni bey Dodurga Obası için imdiden hayırlı olsun. Amin. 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 Allah onun yar ve yardımcısı olsun. Amin. İmdi toyu yönetmek için söz Hayme Hatun'undur.
Buyur Hayme Hatun. Dodurga Obası'nın yiğit ve şerefli beyleri. Dodurga Obası benim de obamdır. Rahmetli babam ve abim beylik edip önce Allah'a, sonra devletlerine, sonra da obalarına hizmet etti. Toyu yönetme görevini bana vermiş olmanız beni ziyadesiyle bahtiyar etmiştir. Bilirim ki bu zor günde Dodurga'nın beyleri en doğru seçim yapıp beylerini seçeceklerdir. Allah toyunuzu payidar kılsın. Amin. Dodurga Obası'na bey olmak isteyen kimlerdir?